Vinaka, it's a Monday. Monday is the only day we can survive through the week. Io, vinaka ni sa na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki na wase ni gauna ya. Tough day. What? It's a tough day. It's a tough day. Because of the eating yesterday. And it's overflow from today. And the slow motion today. Yeah. And go like this. Yeah. Go like this. Yeah. But you act like a grand. Yeah, you like a grandma, grandpa, eh? Hey, yeah. This face, hey, man, level, level. This, oh! Cava, cava turaga vika vei turaga? This face is look familiar. Io, vinaka ni sa ni vinaka na le tini ka va ni sa ni vinaka ni ko live stream tu mai. Oh, yeah. Vakanuinui vinaka Robin Lee Ramage. Oh. As for you. In New Zealand. Rara vinaka kemuni, Raisa, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. This is a new look my darling said for me. Yeah. To shave because she can't stand looking at me anymore. Oh, okay, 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 okay. She can't stand it. Serusi Vasake, ni yadra vinaka, se? Ni yadra vinaka, yeah. Au sa diva tu me vaqo tu na itorotoro me ra qai kamikami tu. Mirini, yadra vinaka. Kamikami tu bolu na sumuna. Salatu, so, salatu. Kai Cikomi, yadra vinaka, yadra vinaka na wekaqu sema tu mai Australia, Mirini Tuvateki. Yeah. Matakarawa, Serusi Vasake. Yeah. Jonathan Koro, ni sa yadra vinaka, sema sa tu mai British Columbia. Wananavu, Wananavu, ouch. Au yadra, sa yadra. Yadra British Columbia. Baltika Tobacco. Vaka na British Tobacco. Qai Baltic Tobacco. Oi, na cava, baba cava. Yadra vinaka Moni Koso, Vika Sasunia kei Ili. Rafaela Suraki, Joe Naucu Kindi. Yadra vinaka, se? Ane Bukaroro, rogoca. Dua mai nomu like, dua nomu heart. Io. Share taka, keitou na dua tiko ni tou share na mataka nikua. Dua vinaka, ouch. Tou na vakayadrati tiko na siga bibi nikua, siga talei. Right. Dua tale na macawa vou sa tu e matada. Sa kauti keda tiko na vakamalua. Ena siga namaki ni siga ni sucu ena mua ni yabaki qo. Torika Roko Bauca. Io. Davunaquria. Ra refresh o tamai Debora e Davunaquria. Sulu Taivalu, yadra vinaka, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani Ane Bukaroro, e? Io. Yadra vinaka, Joe Naucu Kindi, yadra vinaka, yadra vinaka. Vo ga ni torotoro qo me cula kina dua na isulu me dra ni vau. Kila so. Io, kila. Io, io, io. Me ra qai kasi wavoki mai kina na waba na qori na baluve. Dike kina lova, yadra vinaka. Qori yadra. Sulu Taivalu, yadra, bula vinaka, bula vinaka, mataka vinaka nikua. Donu. Ia, vinaka, ni yadra vinaka tale turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, dua tale na macawa vou sa tu e matada ena mataka ni siga Moniti nikua. Sa mai tekivu tiko na qaravi itavi vei ira na wekada era mai cakacaka vakamataka ena mataka edaidai. Vei kemuni na sema tiko mai na veitolo ni gaunisala. Rogoca, keitou live tiko yani ena mataka nikua, kevaka tiko qori nomu data, rawa ni o sema tiko mai vei keitou, saravi keitou, rogoca. Dua na fresh cut vata kei na nona sa mai. Ouch. Taura voleka mada mai vaqo vei au, mai turaga mataqali. Io. Au via kinita sara ga na baluna. Drogo saqabalu, drogo saqabalu. Tiko na magic room, no me waqa ni na vatu. Io. Ratu na isa, Ratu ni Vakilele. Io. Isa, na cava, na cava, vana mada vei koya. Mataka tiko ni Siga Tabu. Mai na toba levu San Francisco. Io. Ko tale ga na vanua tiko kina o Bernard. Bernard, Bernard ko sa toki gona i Los Angeles. Io. Ui. Io. Sa tu i San Francisco. Io. Sa qai vosa vei koya e dua na, qai rogoca koya e dua na vosa. Io. Muri watimu, muri watimu. Boiboi liku, boiboi liku, e. Era vinaka turaga na Ratu na isa Ratu ni na Vahilele. Io. Ena mataka nikua. Aunty Martha Kaiaca, Serera na Bobo. Olivia Toga. Ana Mataitini. Io. Yadra vinaka, qo mai na Tukuka, ouch. Vana mata vei ratou mai Samoa. Ai, sa, dou vinaka, thank you to the Samoan supporters. Io. For all the support for the people in the rugby to go in the league. Io, io. Even though we lose, but we are very privileged that we are one of the Pacific team. Io. That will raise up in the league, you know. Io. And when you're there, io, we are there, Fiji is there, Tonga is there, everybody is there in the Pacific. Io. Thank you to the team of Samoa, io, of being there. Io, o taukei Jinja levu tale ga sema tu mai qo, Ilaisa Gone ni Bure mai Lomaivuna, turaga ni Bure Wai mai Ra. Mai Ra. Io. Yadra vinaka turaga mataqali. Veiqaravi tu mai na kabani teitei mai Lomaivuna. Yadra vinaka turaga mataqali. Okay. I Tamaiyavu. Io. Ke rai mada va, ouch, rai Tamaiyavu. Iko rai mada va e yasana matau, iko. Dua na ka tiko kina nona sa kumina, cava tiko kina. Vakamacalataka, vakamacalataka mada. Ladies and gentlemen, you know, Me na qai tara, me na qai vakaraitaka vei ira lewe ni vanua. When we wake up in the morning, io, io, and your partner is pulling your legs, io, no, no, sometimes you are hurry up to come to work, but, io, you didn't know, io, all the evidence that will provide you to attach to your partner, io, is in your hair. Io. Like the hair of a pillow. Io, okay. The hair of a blanket. Okay, ouch, please, can you pick the hair? Sa tara o koya. Okay. Vakaraitaka vei ira lewe ni vanua. This is the pick of the hair. This is the pick of the pillow. This evidence shows that more pillows here, more babies. Okay. No way. Okay, sa vakaraitaka tiko mai o George William Pickering, o Naujimu. Ei, qori na rairai sara ga ni noqu tutuvi. Lava, lava, lava. Yadra vinaka Litia Lavavau, mai Seaqaqa, o George Ron William Pickering, yadra vinaka se, o Paul Rainima, isa, yadra vinaka i naita, i na marama mai Kadavu na koro totoka, nuitaki ni wananavu tu na veitokani, koro domoni qo. Ena mataka nikua. Vata kei, sa dredre mai o Adi Maca Kauyaca. Ia, au taura vata tale ga na vei iratou qo me na lewe ni koro kece sa vakaturaga mai Veisudrova, me biu tu vei Pusamu vata kei Risi. Io. Vei tamai kevaka, io, tamai, io. Io. Vakanuinui vinaka na veiqaravi. Mai. Na ipote Peci, ra qai bau nanumi tu mada na luveda. Io. Ena veitarogi ena siga nikua. Right. All the best, students. Okay, grab your guitar, please. Yeah. All right. Lavesa Korotabu Kadavu Brothers, JSL. Lavesa. Vakanuinui vinaka na keirau sere Seveti. Ia na vinaka. Okay, qo dua na sere makawa. Ono na maile ni sivi na koro. Me keitou na laga mada vei keda na mataka nikua. Dua na vinaka mai Okaladi mai Niusiladi. Dedicate to? Dedicated to you and me. Ready? So, one, two, set. Ono na maile ni sivi na koro. Rai vakasama na qai lologo. Ira gone me kua na vokoloko. Soli mai, mai, voto, voto, voto. Tiri na valili, tiri oi au e. O tiri na valili, tiri oi au e. O tiri na valili, tiri o Naisali. Sa mani ulaula la. Kalikali ni loloma mai vale. Curu mai, curu mai, gone yalewa, gone tagane. Curu mai, curu mai, mai dabe. Oyo. Bile mo na me sala me ma, e ma, e. Tiri na valili, tiri oi au e. O tiri na valili, tiri oi au e. O tiri na valili, tiri o Naisali. Sa mani ulaula la. La la oi tara lo ula o vela. Hey! Me sai wale ga ki vua. Kena ca ni ko vakasitama. Ni ko dau gole tani tu ga. Kata na ogo sega sara ni bau loloma. Kati e cavuka na isui ni utona. Kai rogo mai e dua na vosa. Isa na usa lequ na lequ cola. Tiri na valili, tiri oi au e. O tiri na valili, tiri oi au e. O tiri na valili, tiri o Naisali. Sa mani ulaula la. Tara o me ula o la. Me sai wale ga ki vua. Kena ca ni ko vakasitama. Ni ko dau gole tani tu ga. Masima. Bye. 6 miles when I pass your village. I heard voice calling me in the distance. Oh, come everybody, let's go and free ride. Even though the bus fare is in your pocket tonight. Call, call of love from home. Kami, kami no my darling. Come on, come on. Kami, let's sit with me. Come on, boy. Come boy, come boy, come boy is for you. You bite all the fish you never loved. You ate it, you ate it in the bones. I heard all the voice from you. Mommy, daddy. Mommy, daddy, I will tell you my trouble, trouble. Tiri na valili, tiri oi au e. O tiri na valili, tiri oi au e. O tiri na valili, tiri o na isani. Sa baci ula ula la. Tara o me ula o me la. Meu sa i wale ga ki vua. Kena ca ni ko vakasitaba. Ni ko tau gole tani tu ga. Uganda, Uganda, Uganda. Uganda. Okay, na rorogo mada ga ra cakava na rorogo ni manumanu. Mai Aferika ena qaqa ni sere. Mai. Mai. Ko na qiriqiri. Lako qo. Okay. Se. Ia, na vei SP, vei veitokoni ena veisiga kece sara. Io. Moniti ki na Vakaraubuka. Donu vinaka. Vakavuqa na holiday. Io. Ena vuku ni Ouch Palagi Show. Ni toka donu veiqaravi. Rocks the Muta, Ouch Mama. Awa, donu ni karakara ni niu toka vei koya na gone ni Wainunu qori. Qo mai itukutuku mai vei Ilaisa gone bure. Qo Kurumudu ena mataka nikua. Qo Dennis. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Thank you so much for tuning in ena veigauna kece sara. Qai dua ga mai na nomu like, dua nomu heart, share taka na video qo, dou tukuna tiko na nomuni veitokoni ena rawa ni kauta dede tiko na porokaramu qo. Donu. Ena yabaki mai qo, yabaki tu mai, na yabaki tu yani. Io. Baleta ga na nomuni veitokoni, o kemuni na sema tiko mai ena mataka nikua. Donu vinaka. Donu vinaka, donu sara ga qori. Ka bibi noda bula ena vuravura qo na marau. Na marau. Io. Kevaka iko dau sotava tu beka na dredre, io, rarawa tu beka na veigauna. Io. Se sa nomuni taleitaka tu na porokaramu qo me dau veivakamarautaki tu vei iko kei na nomu vuvale. Io. Keitou kerea la dua nomu like, dua nomu heart. Share taka tiko. Io. Baleta me Right. Au tiko, tamani tiko, au tamani tiko. Io. Tatau na keitou ena domo vata ga oya. Tatau na keitou tiko ena domo vata ga oya. Vakatautaka vei ira me da veilomani. Na gauna qo, dau dredre kina na bula ni vuvale, baleta levu kina na veivakasama eso ena yaco mai. Io. Io. Qori. Io. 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 Veitokoni toka mai ena kena share taki tiko. Io. Baleta ni cava na yabaki qo tou na rawa ni tekivu tale January. Dua, cava tu na dua na delana cecere. Io, sa voleka tu ni cava qo. Io. Stay there. Io. Share there. Sa. Like there. Heart there. Ananau. Me cava na gauna da na veirogoci domo tale kina. Io. Qo na nomuni itokani Rocks Nabuta, Ouch Mama. Qo Kurumudu. Dennis. Ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau, ni marau tiko. Ni moce.